Shoot agad. Kaso loob na next ako. Bili lang muna kayo. Okay na, net mo kay Jello. Lipat ko sa'yo ah. Sige, yeah. Okay na to. Bumunot daw yan. Pwede na lang. Twelve seconds siya, Reg. 10 seconds. Wala yung hindi na. Pre, pasok pre. Simplify sa kayo pre ah. Wait lang tayo, wait lang. Bakit yung mata ko yun ha? Stop. Gago, mali yung nakakita. Ina, full tuloy ako. Busy. Okay na kayo, men? Okay na yun. Doon, nag-pipin ka dyan. Kainin mo, ayaw ko na. Flashing the wifi. Sige lang, pre. Tara, dyan tayo, dyan. Takbo muna penin, pre. Takbo muna penin, pre. Penin muna, penin. Okay, diretso bus. Road lahat, road. Push. Sagad nyo, hanggang Legion, pre. Tulak po, bus. Harap solar. Barag na. Abanin nyo, hawak na gilid. Likod, balik. Galingan nyo, balik po. Likod, kaya nyo pa, pre, base na. Panalo pa siya kagad. Panalo pa, pre, panalo. Uy, panalo ba? Panalo pa yan, panalo. Mark, parang hina na boss mo eh, Mark. Yan, low. Wala na. Wala na, okay, base na. Extra, okay, base. Sabi lang ulit pag Nandito pa ako yan, nandito pa ako ah. Ano ba Ay, siya wala ako, pa, pre? mid, labas. Nasa mid kami, nasa mid. Enin labas, pre, Enin. Enin po, likod yung pre, nuk, labas po, Enin, pre, labas, Enin. Yung labas, rekta tayo, bas, tara, bas. Bas muna, pa solar, pre, ignore Enin. Pa solar na. Tara, solar po, bati na po, solar, pre. Solar side, push po, dulo, solar na lang, kaliwan nyo. Palo, resi, left nyo, low resi side po, gipasig na, bandin nyo. Likod nyo ba, merong mid, pre, likod nyo, hassle. Likod po, hassle po, galing mid, likod, kaya pa, pre, base na. Dito pa ako yan. Kaya. Sige, pa, Okay na nga, base, pre. Patay na. Okay, base. Okay, base na po, base. Paano hide yung kill? Okay, pabulang pa base. Sabi lang ulit pag okay na ito. Nasa gilid daw kuya Mark. Ito, marami. Okay, remove lang po base, pre. Okay na. Eleven. Okay na. Okay na. Okay na yan. yan? Bidurin na yan. Okay. Tara, yellow. Baba, bypass, pre. Babagit bypass, bypass. Tara, bas. Tulak sa bas, pre. Bas. Walang magulo, SC. Bas po. Sagit sa bas. Kanan lahat, kanan. Right. Right po. Atras mo na solar, pre. Solar. Atras po, solar, pre. Solar. O, tara, balik bas. Yan na po, balik bas. Tapal, bypass. Balik. Alali po, bypass pa, pre. Bypass pa. Solar lang tayo. Tapal, bypass, pre. Kanan nyo, road. Hustle sa road, pre. Hustle sa road. Okay, pakil. Basta bypass na lang. Sinikita nito, pre. Nakatulala, oh. Tapal po. Parang two. Likod nyo, pre. Yung dex. Pahot yung dex, pre. Naka-DOP. O, likod nyo, low resi. Likod na lang po. Okay, base. Okay, base na po. Ay mo, Ken, kaya natin to. Okay, pabuhan na po, base. Sabi lang ulit ko na ito lang. Okay na sila. Tingnan. Okay, rep lang po, base. May pa ako dito. Hindi na yan. Red po. Tara, low res, ito, kaliwa, low res. Balik, pre, ito, rampage, pre, tara side, pre, kaliwa nyo, side. Sige, pakilagit, pre, pakil, nice mark. Sige, pakil, ubos po. Pero pag galing no MP, wala. Tara, low res na. Low res po. Okay, low res. Tara, mid, tara, go tayo mid, pre, go natin mid, tara, pas tayo mid, pre.
Pasok po, dami. Diretso mid, gitna mismo. Sabit po sa gitna, daan sa gitna, pre, daan sa gitna. O, balik na AC, likod na, balik na Luisi. Balik po Luisi, pre, balik na Luisi. Solar tayo, solar. Ito, galintiin. Tapal lang, dyan lang po, tapal lang po. Ito nahatak, pre, tapal, lapit sa kartes, pre. Tapal nyo kartes, tapal lang, hit lang. Sa likod, pre, alali po, likod nyo. Okay, base. Yung Phoenix na sila. Okay, base pa. Sabi lang pala paggawa na talaga. Rep lang pa base, rep lang base. Okay, base. Rampa may siya pa base talaga. Saya paggawa na kami na. Okay na, tol. Tara tayo, red po. Angat tayo, Luesi, tol. Tara, Luesi. Pabalik, tuloy. Thermal tuloy. Rektangat, pre, ha. Rektangat. Yan na po, rektangat. Iangat po, angat agad, pre. Angat. Push yung, pre. Pataas. Iangat lang. Palit peso lang, pre. Push nyo. Muna doon. Tara, likod na. Galing thermal na po. Likod na. Galing thermal. Baba, thermal. Baba, tore. Gusto. Baba, tore, pre. Hitar lang. Baba, tore. Basag. Reso lang po, ah. Tara, baba tayo. Baba. Thermal sa portal, pre. Portal agad. Please. Supportahan natin, pre. Sa may fence. Balik po, fence, pre. Balik sa fence. Balik po sa fence, pre. Recover agad sa fence, pre. Recover po. Wala mo nang lalayo, pre. Recover dyan. Recover lang po. Sabi lang ulit pag-gawa na ito, la. Okay, natara, low resi. Okay, low resi na po. Okay, low resi lang, pre. Gawin mo na solo. Likod dyan. Balik, TN, balik, pre. Naunahan po. Push nyo, naunahan, tol. Paano nyo, tulak na. Bandi na. Sa gitna po. Right, sa gitna, TN. TN po, patiin. Okay, beat. Wala na, rampage siya, boy. Ayaw, nakatalikod yung karton sa box. Kaya nga, no? Tapos nga, diretso na ako. Di ba, bulang pa base. Sabi pag-gawa na, tol. Rep lang pa base, rep lang base. Party daw ng Asta, oh. Rep lang pa base. Okay na, tol. Tara, red. Low resi. Tara, takbo po low resi, tol. Takbo low resi. Okay, low resi po. Ito, pre, second DB, low resi flashing. Okay, pakilashira, pre. Okay, sa labo niya pa low resi mismo. Low resi na mismo. Sulak po low resi mismo. Please, low resi mismo. O, balik TN. Likod, TN. Kaliwa lahat, pre. Kaliwa. Road lang mag-grass, pre. Road. Push po, road. Sagid nyo. Okay, palit peso lang po sa midpoint, pre. Wait na midpoint, pre. Hit na, red na. Midpoint po. Kaliwa niya, pre. Kaliwa. Okay, base. Okay, base po. Pagbulan po, base. Sabi lang po ulit pag-gawa na talaga. Rewap lang po, base. Na kayo, men. Try yellow. PSC base muna, pre. Kakalan muna PSC base, pre. PSC base side po, ah. O, tara, balik QC, pa-bypass, pre. Balik agad QC, pa-bypass, pre. Rekta ba. Gagawin yun lahat, pre. Kapal nito. Pababa, bypass QC, pre. Baba. Tara, bas. Yan na po, basa po. Kanan, kaliwa, pre, ah. Push nyo. Ayun, sagad, tol. Yun yung lahat, oh. Tulak pa yun, baon. Diretso. Wala na po, balag na yung grass lang. Harap pa yan, galing dyan. Galing dyan na lang po, harap pa dyan. Gen side to po, gen side. Okay, base. Dali ko lang kayo, pre. Okay, base. Papatay lang, ha. Oo, no. Okay, sige, base up po. Sabi lang po, okay na tala. Kaya revap lang po, base. Sige, sabi lang po. 3 seconds siya. Sige lang, kuya. Okay, base up po. Okay na. Tara, yellow. PSC base muna, pre. PSC base. Tama muna PSC base, pre. O, balik na po. Skill na po sa Prodigy, pre. Pakal mo na yung Prodigy. Pakal mo na itong Prodigy, pre. Ito pa, setter, sa kita. Kaya pakal pa. O, tara, QC. Balik. PSC base side, pre. Balik po PSC base side. PSC base side lang po, pre. Dito lang, wala mo na mag-QC, ah. O, tara, mabak QC. Ngayon na po, QC na. Turo na po QC hanggang QC git, pre. Ito lang po hanggang QC git. Kaya buka, pre. Pakalat ang wave lagi. Pakalat yung wave. Ubus po. Push nyo, inyo to. Kaya barin nyo, dulo. Hanggang QC git na lang po. Pa-QC git po. O, likod nyo. Kaliwa na lang. Apex na lang to, kaliwa, pre. Apex po, kaliwa, left nyo, pre. Left. Left side po kayo pa, pre. Base na. Okay, base. Pais pa mo TS KG. Thank you. Okay, base pa, pabulan po, base. Ako, di ako nabot. Revap lang po, base. Zero lang. Naman, will na resto lang po tayo. Revap lang po, base. Sabi lang pala pag-gawa na ito, okay na kayo. Try yellow. Takbo muna PSC base, pre. PSC base po, pre. Kahit turumekta kayo ng SC base, pre, pag angat ng slide. Okay, PSC base po, tol. PSC base, please. PSC base, pre. PSC base. Wala namang makakalabas yan, eh.
O tara, balik QC na po, balik QC na, red na, balik QC pre, push nyo. Tulak na po, alalay sa mga gilid-gilid pre, at saka mga naiwan na. QC gate pa po, pa-QC gate, tulak pa QC gate pre, tulak pa pa-QC gate po, gabatin nyo, kanan. Kanan po, rekta tayo, PLDT pre, PLDT na po, PLDT po ang RG. PLDT pre, PLDT agad, PLDT po. PLDT agad, angat, PLDT po, bilis. PLDT pre, PLDT. Ready QC gate pre, PLDT po, ready QC gate, Legion, tapal gate pre, tapal gate po, tapal lang, atrapa pa tayo QC, trang, ngayon na po, QC. Pailalim ng PLDT pre, abanin nyo, gate, butas, mga papanin ko, gate, push, tara, pasok na. Abante na mga gilid pre, alay sa mga gilid, mga po, bagong portal pre, paalali po, ituloy lang, skill lang po, kaya nyo pa dyan pre, base na. Giveaway pa kami Kangal pa kayo pre, gate lang, tuloy. Tuloy nyo lang, kaya pa pre, base na. Nag-portal pa siya may kaka-portal ng house. Okay, base. Isa tayo na base. Okay, base po. Okay, base. Antayin po, base. Sabi lang po ulit pag okay ng mga tol. Okay na tol. Image na lang. Generator tayo tol, generator. Payanin agad tol, payanin. Rekta bas grass pa. Rekta bas grass po sa lubong sa midpoint. Tara, push. Dulo po, tulak sa dulo pre, abante na. Gawin lang po ng wheel pre. Wheel reso lang po shaman, likod nyo, galing enin pre. Tapal likod pre, galing enin, galing mid, tapal lang po, bastan tayo pre. O tapal enin, cartes po, galing dyan, tapal dyan. Tapal lang po, generator, harap lang. Okay, base. Okay, base. Ubo lang po base. Yan, cover lang po base. Okay. Mag-red tayo tol, Tara, red. Low tayo, low SC. Tara, low resi po. City kayo mga tol, Okay, low resi po. Okay, low SC. Likod balik. Likod kaliwa kayo pre, kaliwa. Tapahan nyo pre. TN back yan, nagkakanan pre. Kaliwa, tapal sa road pre. Road. Okay, nagagras pre. Okay, base tayo. Huwag yan nagitago sa grass. Okay, base tayo. Okay, muna ko na sana natin soda. Remap lang po base ko na. Sabi lang ulit pag okay namin. Base ako. Okay na tol. Okay na. Red. Low resi po. Takbo na Lesi tol. Lesi, double time po para hindi kayo nakakat pre, para hindi kayo nasusundan. Pa-double time po. Lesi pre. Solar na, go na solar pre, right lahat, right. Tapal, may mid pre. May tapal pre. Game mid mo na, mid mo na pre. Shira mo na. O tara, solar na. Kaliwa na agad, pasok agad pre. Solar. Harap pa bas ha. Bas kanal, guild po, bas kanal pre. Bas kanal. Lintur po sa guild pre. Pakil niya. Gihawak pa, harap pas pre, road. Tapal sa road, push nyo. Pili tayo mag-push pre, bago tayo mag-push. Syndicate. Push lahat, ultim right, push. Basag, TD pa. Diretso po. Banin nyo, hawak ko likod pre. Tulak po, tulak nyo. Okay, base. Okay, base po. Okay, pabuo po base. Sabi lang ulit pag okay na to. Okay na tol, rampa siya po, okay na tol. Tara, generator, pa Enen tol, takbo sakit bas pre Sasagit sa bas grass tol Bas grass po, walang mag-aantay sa likod pre. Bas grass po, tingin likod. Balik pinanggalingan, tsaka nyo patayin yung pinanggalingan pre. Padyan, tsaka nyo tulak padyan pre. Tara, padyan, push padyan. Sakit generator. Apaan po, padyan, tulak padyan, kanan, road po, mid pa, merong mid. Okay, base. Okay, base po. May pabulang po base po. Gago ko itong sulo pa rin po. Sabi pag-gawa na tol. Lap lang po base po. Okay na tol. Wait lang, patay ni 7. Tara, yellow po. Tara, baba pa. C5 po tol. C5 lahat pre. Tulala to C5. Tapal C4 grass pre. Tapal C4 butas ha. Patapal C4 butas pre. Tapal kayo. Buso. Skill lang. Tuloy. Hit lang po. Kanan pa. Wala na po. Bangin na lang po. Bangin. Okay, base. Okay. Yeah, base po. May pabulang pa base. Sabi lang ulit pag-gawa ng mga tol. Okay, base. Okay na tol. Try yellow pa C5 po.
C5. Gabante C5 pre. Linis tayo pati C6 meron C5 po, linis C5 pre. Tara C5. Gabante na po, pakil. Reso lang po yung mga patay pre. Layer to, Good ka, likod. yeah. Meron likod. Balik C6 tol. Balik po C6 tol. Meron. Balik. Tingin pre. Balik pinanggiling. Ginaawat pa tol. Naawat pa. Lata na lang. Lata. Ginawa ko yung extreme. Lata na lang po. Lata side pre. Lata side. Palata. Right nyo. Kaya pa pre. Face na. Okay, base po. Pabubase. Binalang po ulit pagawa natin. Sige, rep lang po base. Rep lang. Tara, manukan tayo pre. Manukan. Manukan. Baba tayo. Epen pre. Oy, Epen bahay. Oy, bahay. Okay, pala MP tol. Pala MP. Okay, dyan lang po tol. Dyan lang po. MP lang po Tara, Luesi na. Tawid na po Luesi pre. Tawid na Luesi tol. Tawid na po Luesi pre. Go na po Luesi pre. Luesi. Kanan pre. Kanan lahat. Kanan. Push po sa kanan pre. Push po sa right. Lahat. Tutulak sa right pre. Tutulak sa right. Tulak sa kanan pre. Kanan. Bilisan nyo. Malilito na kayo pre. Tulak po sa kanan. Likod na lang. Likod nyo. Likod pa po. Likod nyo pre. Meron likod. Balik. Likod. Paling likod. Likod po. Okay, base. Hindi nag-equal? Eagle pala gagon. Wala na sa isip ko. Okay, base. Pwede ka mag-equal kahit dead sa. Okay, remote lang po base. Pero remote lang base. Sabi lang ulit pag okay na tol. Okay na men. Kaya red ba? Apak red. Tara, red. Direct na Luesi tol. Ngayon na po, second DB Luesi. Tol. Sa tin. Balik pa terma. Para likod nyo. Kaya pakil pre. Pakalagit. Mabilisan lang po. Pakil pre. Kaya pakil po. Terma side pa. Terma side. Huwag yung tikitan pre. O, grass. Meron pa paint point pre Galing thermal. Sa torre pre. Torre pa. Harap pa torre. Patawar. Okay, base. Tumama sa akin yung turbo. Okay, pabulang pa base. Sabi lang pulit pag okay na mga tala. Okay, base pa. Okay, rep lang pa base. Magulo dun Okay na tol, tara red. Takbo muna pa thermal pre. Thermal muna tol. Thermal muna pa thermal. Patore, tak muna patore O tara likod na po. Tiin po siya. Tiin buka pre. Bukang wave. Patiin. Ngina po patiin pre. Bukang wave. Pabuka po ang wave pre. Galaw kayo Radan. Galaw kayo pre. Huwag kayo magpa-preheat. Okay, push nyo. O, kaliwa pa. Galing pa po Luesi pre. Galing na lang po Luesi. Kaliwa left side nyo. Left side. Pakil yung Shelby na lang tol. Pakil pa. Meron pa pre. Crash. Galing thermal. Likod nyo pre. Galing thermal. Balik po. Galing thermal. Tol, galaw kayo. Nagpapa-preheat kayo tol. Kaka-portal nyo na nakatayo lang kayo. Radan kayo base pabubay. Sabi pag okay na tol. Wait lang, binuhay pa ako. Okay na tol. Isang bite mo siya. Buhay ka pa dyan kuya. Sabi po pa. Wala na, papatay na ako. Okay, base. Pupasok Hello, sa MP talaga. 5 seconds. Ano pa look natin dito, Mark? Wala? Wala, gano'n. Ay, to. Green. Itong green pre, green. Tara, pasipor. Yes na lang ko yung Pasipor. Balik, sipor lang. Papal lang tayo dito pre. Pakal mo na tong si Ampol pre. Tapal lang po. Tara, C5 tayo pre. C5. Pa-QC pre. Baba QC, tulak QC pre. Tulak QC na. Baba QC pre, linis QC. Iwanan nyo ni C6 pre. QC ka, dulo hanggang PSG base po, hanggang PSG base side pre. Dulo po hanggang PSG base, push hanggang PSG base. O, likod nyo, meron likod, balik na po likod. Likod na, galing QC na po, balik, paling na po likod. Likod nyo, balik, pinanggalingan, balik po, okay, base. High base. Okay, mabulang pa base. Sabi lang ulit pag okay na ito. Apa kay yellow pre. Sasagit tayo ng SG base sasagit ng SG base Apak lang po. Ang mapak lang pre para sabay move speed natin. Tara, pasok SG base pre. Takbo SG base tol. Sa angat tol, sa taas. Sige, diretso sa taas pre. SG base po. SG base mismo. Linis po. Kaya pa-skill. Linis po. SG base. Angat pa rito. SG base ngayon, hindi po kanan ng QC pre. O, tapal QC. Natapalang QC pre. Skill po. Tapal QC. Walang mapaba ang QC Tapalang po gate pre. Tapalang gate. O, unleash pa tol. Unleash pa. Tapal pa sa unleash pre. Left side nyo. Will Reso lang. Pasag pa to. Will Reso po. Pwede kayo bumalik pre Pwede kayo mag-yelo tol Kaya pa, wala na. Wala akong at-tick doon. Nag-yellow kami, pre. Sige. Kaya nyo pa dyan PSG base, kuya? Oo.
Nalikuran Tara, namin. yellow. PCB sa'yo, pre. Tara, Pumping PCB. na. Mark! Angat agad, pre. Takbo agad yung PCB. Tulak. May buff so wala, pre. Abante nyo. May tiis so wala skill, pre. May tiis so wala skill po, pre. Abante. Pa-skill po. Push nyo, pre. Push nyo. Dulo. SCB side po. Likod yung Legion, pre. Likod na po. Legion. Legion po, likod. Kaya pa, pre. Base na. Okay, base na. Base na. Aras na tayo, base. Ayun, Kuya Mark na. Kaya aras na po, base, pre. Base na po. Pems lang. Okay, base na po. Yan tayo lang po, base, pre. Sabi lang ulit pag okay na kayo, men, ha. Okay na. Try yellow, PSC base, pre. Try yellow po, takbo PSC base, pre. Tatakbo PSC base, sige ba, SC base, pre. Tabayan nyo TD, pre. Patabi nyo ako, skill na. Skill na po. Gaya, babi na, pangat na. Gaya, basag, likod na po, galing QC. Likod na, paring agad likod, pre. Bukalo, pre. Kit, tapal, pre. Tapal hustle. Tapal sa hustle, pre. Hustle, tapal po sa hustle. Tapos hustle, tapal. Parag, panalo pa kayo, weda. Base na. Angat na Hotel tao. tayo Ayan. dito, pre. Okay. Sarap. Nagkikay sa hassle, pre. Base ng hassle to. Okay, base na. Hindi naman sila makalabas, pre. Okay Kaya pag lang. okay na pala. Religion doon sa SK base mismo. Okay na kayo, men. Wait lang. Yung sabi lang pag kompleto na ulit. Pati isa ako, Edgy. Try yellow, PSC base, pre. Tara nga tayo, SC base, angat PSC base, tol. SC base, apante, SC base, tol. Angat tayo, SC base, tol. SC base, pogi, abante, pre. Diretso nyo, hanggang Beno side, friend, pre. Ako, Yeah, paunahin shoot, ko, alo. Maluwag, pasok po. SC base, tol. Mga gilid, pakil. Pakil po. O, lalay tayo, pre. Rebap lang po. Ay, yung kulas, pre. Hassle boy, Tuloy, tuloy, tapal, pre. Kaya pa, push, pre. Tuloy. Kaya pa, tuloy, pre. Pakil, likod lang, QC na po, bandang QC, pre. Nagkakikutan, bandang QC, Jerome. Nice, Jerome. Kaliwa. O, resa po. SCB sampo, tol. Dito na po, SCB sampo. Ready ako ng tol, QC, ah. Kaya rabak lang po, tol. Hold down po. Likod. Tuloy daw, pre. Tulak yung tuloy, pre. Ginawat pa to na ito. Okay, pakil. Ako yung mismo, tol, ah. Okay, pakil po. Gitna na lang, gitna. O, reso agad. Yung kupa na lang, pre, ito. Rebap po. Alerto lang po. Tuloy ulit. Pre, tuloy. Sabay nyo pa, hassle, ah. Hassle pa. Ay, push nyo. May babasong ulay skill po. Abante. Tulak. Patuloy. Abante tuloy side, pre. Abante nyo. Kanan. Ay, ba, base na. Okay, base. Na skill boy. Okay, base. Rebap lang pa, base. Sabi lang, pre, pag ako na talaga. Rebap lang, base. Zero, pare. Lasing sa dyan niya. Rebap lang. Okay na kayo, tol. Pati isa ko, ya. Tara, yellow, PSC base, pre. Tara, PSC base po, tulak SC base, abante. Bande SC base, tol, buka agad, pre, pag-angat nyo, buka. Buka, tol, buka lagi, wave, ah. Hanggang tulay side po, hanggang bukaan ng tulay, pre, gaya, tulak po, hanggang bukaan ng tulay. Kaya, pakil, pre, pakil po. Tara, wala tayo, low SC, pre, dito po, low SC mismo sa gitna, pre. Low SC po. Slide lang muna, maba. Okay, side lang, wait, diba? Sabi lang po, meron. O, tara, wana, pabasahe, pre, kakaliwa. QC yung hassle wala yun. Okay, pabas. Pare, bypass, pare, ah. Bypass. Sige, natapalan tol. Push nyo. Pwede push. Gitna pa ako, Gago, basta Nakapasok kami. Push, nakapasok kami. O, Robin na lang, pre, sa gilid. O, atras tayo, solar. Solar, reso po. Ay, di ka party. Reso po. Solar, pre, solar lang. Walang logo SG. Solar lang po. Okay na, tol. Lasing mid ko ya. Magulo. Mid, pasok mid, tapos kaliwa, pre. Kaliwa, panuklin. Tulak po, panuklin. Gaya, bande, panuklin. O, lapasin, tara, painin. Lapas, painin, pre. Enin po, tara, generator lang. Enin po, pagin, takbo, pre. Generator, crashing loy, push. Yun yung lahat, pre. Gaya, sakit po, tulo, pre. Gaya, diretso, bande. Hawak na po, tulo. Gaya, pakil. Likod daw, galing inin, pre. Nawat, tol. Basta ito, dikitan nyo agad rampage, pre, ah. Enin po. O, hit na po sa rampage, pre. Pwede na hit. Pwede na po hit, pre. Basgras na lang po. Basgras na lang. Basgras po, pre. Hassle. Pakil. Hassle pa galing solar, pre. Solar na lang. Ikalawa pa. Kanan pa. Basgras. Okay, base na. Ang games, yup. Pick up, pre. Games, yup. Sabi magawa na talaga, base up. Papi mo, sabi pagawa na talaga, rebap lang po, base. Okay na, tol.
Tara, generator tayo, generator po, generator, pre, generator. Pa-EPN ang daan, pre, pa-EPN, EPN, kaliwa, pre, EPN, apray, drop, apray po, apray agad, pre, apray lang po tol, apray lang po tol, apray, bilis, o, tara, babaloy, tapaloy, pre, lohay, push yun ng demi, pre, baba, lohay po, kaliwa tayo, pre, papa-EPN, kaliwa, EPN, kakaliwa tol, pa-EPN, push yung kanan tayo, pabiko tayo, pre, bibot, kanan, tawid sa kanan, tawid po sa kanan, pre, tawid sa kanan, push, tawid lahat, tawid po, tawid na, o, lahat na, kawak na, pre, lata, o, likod pa, galing EPN, likod na lang po, EPN, gago, may bumba ng bahay, palag na lang, pre, palag nyo, okay, base tayo, kaya pa yata, pre, panalo pa? Basta, Tara, manukan po, pre, manukan tayo, pre, manukan po, abang kayo, pre, kung makakangat kayo, angat kayo, pre, para makakover tayo dito, manukan po, please, manukan tol, game, manukan lang, pre, manukan lang po, wala mo nang bababa, manukan lang, porta na kayo, manukan, pre, o, tara, baba, EPN, tara, EPN, reso nyo, pre, game, baba, EPN, pakilagit, ito yung 30 ah. Palo MP, pakaliwa, palo MP, harap, left nyo, left side, okay, base na, may recover na po, reset na. Hoy, top 10 na tayo, pare ko. Yung reset na po, pabuha na po, base, sabi lang po ulit pag-gawa na tol, yan, harap lang base. Paparty, hindi siya nagpipi, ito na tol. Sabi pag-gawa namin, okay, sabi lang pag-gawa yun. Wait lang yun. Boy na. Okay. Tara, manukan, mapagad, EPN bahay po. Palo hydro, pre, palo hydro, kaliwa lahat, low hydro, push na. Sagita po, kaliwa po. Tawid low hydro po, traffic, EPN po, palo MP na, ngayon na, takbo, low MP, salubong na MP, push, tulak, lagay pa sagda, pre. Parang yan. Kita lang, road, push, pre, may kay cartels sa likod kayo, tuloy nyo. Okay, base. Buwa mo sa 30, bilit. Kawawa sa'yo. Kaya pa lang pa base, pero sabi pag-awan ka lang. Base na. Tara, manukan, baba tayo palo MP kahit pre, EPN bahay pa, pre, to, bigbot, pakil, pre, bigbot muna, wala mo na magulo MP. Bigbot pa muna, pre, bigbot lang, wala magulo hydro, bigbot lang po, tol, Kaya pakil po lahat ang mga lumalapit, pre, ito pa, demi pa. Kaya pakil, batas kayo na sa 30 yan, tuloy, hoy, tara, low MP na. Low MP, please, low MP. May bagong reso, ah. Low MP. Thermal, tulak thermal, ngayon na po, tulak thermal. Kanan lahat, kanan pakaliwa, pre. Push po, right to left, sakit po, thermal, right to left. Thermal po, gisagit nyo FPS, pre, FPS na lang po, thermal, kanan pakaliwa, gay, basag na, push nyo, dulo. Left na lang po, grass side, fence. Sa fence na lang po, tuloy nyo, fence, legion na lang to, legion. Gay, legion na lang po, legion, gay, pakal pa sa legion, pre. Okay, base. Nadilig ko may mga bagong reso, ya? Ha? Nadilig kami ng mga bagong reso. Sarap doon, Jerome. Nice cut, pare. Okay, base po, pabubase. Sabi lang ulit pag-gawa na tol. Rep lang base. Rep lang po, base. Red po. Baba mo na thermal, pre. Pathermal muna. O, tara, tina, balik ka tin, pre, Balik na po, tin. Sa fence, pre, pakila, may turbo sa gilid. Sa may fence. Kaya pakil po. Angat na, nurse. Tina po. Portal, pare, Legion, ha? Tulak pa, tin. Sige, kaya yan, Legion, pre. O, lalay, Legion, likod, pre. Lalay po, likod, pre. Legion. Likod po, lalay sa likod, pre. Legion. Pakil. Pakil po, tara, red. Pamala pa rito, pre. Red. Red po. Tiin side tayo. Tiin. O, tiin na lang po, patiin, pre. Patiin. Rampage lang to, rampage. Skill lang, tuloy po. Kaliwa. Left side, kanya pa, pre, base na. Yung susunod, base na po ba tayo, pre. Rest tayo. Last na yan. Yan, tayo na po, base. Sabi pag-ubos nyo. Panalo kayo? Wala na yan. Okay, base. Okay, rep lang po, base. Sabi lang pala, pag-okay na mga... Wait lang boy, 5 seconds. Nareso ko na eh. Oo, nakita ko. Tapos ako yan. Yellow. Baba tayo. Bypass, pre. Bypass. Pabagay bypass.
Bypass po. Tara, bas. Ngayon na po, bas na pre, bas na, wala na mag-solar. Basa po. Game, bas. Tulak na po, bas. Yung dami niyo din sa solar. Bas po. Tulak sa bas pre, pasok sa grass. Grass na lang po pre, grass. Tulak sa grass pre, Kaliwa na, grass. Bas, grass po. Pakil, bas, grass. O, harap sa inin, pre, Shira. Harap po, pen, harap sa inin, pre, harap sa Shira. Push nyo, abante, pali, road na. Baka ng rampage pa, okay, base, ligin pala yan. Tanga, buhay pa. Kaya pa, pre, base na. Okay, Base na. Okay na yan. Dapat eh. yeah, base na pa. Grabe pag okay na to, lara ba plan pa? Okay na, men. Sa generator tayo, boss. Generator. Painin tayo. Loy. Loy po. Tulak po, Loy, pre. Loy po. Linis agad. Hanggang bypass. Push pre, road. Merong road. Road pa. Babapes na lang po. Bypass naman. Napanin ko pa bypass, pre. Pepen side. Pepen pa po. Pepen pa. Tulak, Pepen, tol. Pepen. Kaya niya pa, pre. Base na. Wala na, basag na ba eh? Okay, base. Hirap lang tumutok doon, Beda. Nagmi-miss ka man. Base. So, sayang pag ako na ito. Lara pa lang po. Base, sarap lang. Tara, generator tayo pa, generator, penin muna, penin po, tara, balik na po, low hydro po, tulak po, pre, low hydro, sagid na, okay, push yo, baon, pre, baon, hanggang bypass side, pre, okay, tulak po, o, tara, bigot po, bigot na, antayin bigot, pre, hello, bigot po, balik na, wala, sa front na, Nata kami. bigot na, wala na, bigot na po, layin pina, Galing dyan, TV. Loyempi po, tulak loyempi pre, loyempi, push loyempi muna, gay base. Nakati sa report mo kay Mark. Lumikod sila. Yun, base. Sinasalagot na, 7 na rin. Okay, pabulang pa base pre, sa'yo pagawa ito lang, girap lang pa base, sarap lang base. Apak lang po, generator pre, apak lang dyan apak lang, magpa-apar tayo pre, apak lang po, tara, pasok, apar hydro agad tol, apray po, wala na mag-luhay pre, apar hydro agad Rekta apar hydro sa may kaliwa pre, pabakal side po okay, bani dulo pre, dulo, pakalagit, pakal pre, tapal pa, unleash pre, tapalan pa to pre, unleash, tapal po, galing ba to, harap pa to pre, bato, tapalan patidi, bato, galing ba to, kanan, okay, base. Engineer ni Ken, puta. Gago. Cooldown niya. Wala ko tiis. Okay, pabulang pa base, sa'yo pagawa na pala. Sa klaseng doon ba eh? Okay, base ang pawakan na tol. Tara, generator pa, low hydro pre, ngayon na po, low hydro, tulak low hydro pre. Low hydro, sagit pepe na. Low hydro po sa sagit pepe, brege, linis po, game, pakalagit tol, pakil. Kanan pa, right pa, grass lang po, grass. Tulak sa grass, dulo, pakil. O, likod, galing gen, pre, galing gen. Pakal po, galing gen, pre, ginawa na tong pak, pre, galing gen po, pakil, galing gen tol. Galing gen po, pakil, hitar lang. Pakal po, luhay na, galing luhay pre, natip ko pa, galing luhay pre. Kaya natapal, apar hydro. Meron pa tol, isang piraso, apar hydro na, wala na, apar hydro na. Apray po, please, pwede kayo mag-generate ito, tapos apar hydro. Aabot invol nyo rito pre, kahit wala kayong MH. Aabot invol nyo rito pre, wag na kayo bumaba, pre. O, tapal tayo pre, galing luhay, tapal po, galing luhay pre. Tapal po, push pa baba, tulak nyo pre. Basag abante, pakiloko init. O, apray lang po, balik generator, apar hydro. Apray lang po. Wala na tambi sa baba, balik na Billy. Wala na tambi sa baba, di nyo kailangan mag-reso dyan pre, malapit lang yung base pre. O, tapal ulit, Galing ba ito? Meron din, pre. Bato pre, o tabs, bato pre, ito atakat ako. Bato pogi, pakil, nice, kagami, putong, ano mo, malupit, gago ng giwil. Tuloy lang. O, tapal palikid pre, GB, apray lang, tol, apray hydro lang, tapal pa rin, TTX tol. Apray hydro, pwede ka ba may generator tol, apray hydro apray po, abami na apray hydro tol. Likod, Galing ba to side pre, gunyo, galing ba to side, angat nyo pre, okay, palig nyo, kaya pa yata pre, bangin. Pre, base na. Shot na, base na. Hindi ako nakapatay. Nag-straight na po. Base, reset up po, base na. Papo base. Sabi lang pulit pag-okay na tol.
Pwede na, pre. Zero. Patis, pare. Yellow. Baba pa bas, pre. Bypass. Pabiyay. Solar agad, pre. Solar ngayon na po. Solar po. Kaliwa labas, pre. Kaliwa. Road lahat, pre. Road. Solar po, ah. Kaliwa muna lahat, pre. Wala mo nang kakanan, pre. Kaliwa pa kanan muna. Kaliwa pa kanan, pre. Kaliwa lahat ang karakter. Sinabi ko, kaliwa lahat ang karakter. Bakit sinisiksik nyo sa right? Kaliwa lahat ang karakter. Kaliwa po. Harap po Luesi, pre. Harap po Luesi. Tapa lang po. Solar sad lang po. Harap sa butas ng mid, pre. Harap po sa butas ng mid. Meron likod. Bypass. Bypass po. Likod, pre. Bypass. Balik po. Ginagawa to, pre. Pakil lang po. Pakil. Okay, base. Pag sinabing kaliwa, pre, makinig kayo kahit sa kanan yung kalaban, pre. Kaliwa karakter ang mouse nyo kanan. Huwag kayong magkukumpulang hotdog na alger mag-wave, pre. Kaya pa po base sa base. Okay, rep lang pa base. Sabi lang po pag okay na mga. Okay na? Wait lang, pare. 2 seconds. Red. Luesi tayo, pre. Low resi. Ito lang po, Luesi na. Kaya ba ni pa low resi. Ito sa lobang, pre, pakalagad. Meron sa kulangon tiras, pre. Isa kulangon tiras, pre. Pakil po yung bawahan ka, pre, na TV na to. O tara, tawid tayo solar, pre. Hawak ko na yung mid, pre. Tawid po solar, tawid agad solar, pre. Tawid po solar, pre. Pareso lang. Solar lang po, pre. Solar lang po, pre. Tara, bas po sa atin, bas, pre. Kanan lahat, right. Tawid na po, kanan lahat, road. Okay, tawid sa road, pre. Tawid sa road, pre. Tawid sa road, push na, road. Sige, sa lumang po ang Shira. Kanan lahat, right lahat, road lahat, ang dadaan, road lahat, pasag na, push na, kaliwa na, kaya kumaliwa. Ikot sa bas, pali po, harap solar ulit. Harap red solar, kaya pa putas, bypass. Kaya pa bypass, left side, bypass po, kaya pa, barik pa. Grass yun, pre, nakakikot sa left side, nakakikot po sa left po, kaya pa, pre, base na. Pare. Okay, base. Base pa. Anong pare? Okay, mabuo na pa base, over lang pa base. Pero sabi lang po pag okay ng mga meta. Okay, base lang po. Okay na, tol. Okay na kami, pare. Yellow tayo, yellow. Yellow po. Tara ba tayo, bypass po. Pakal nyo na yung jigs, pre. Bypass. Tara, rekta bas, labas, pre. Labas pa bas, pre. Sige, bandit, grass, pre. Hawak na bas, grass. Galing solar, pre. Ratapalan, pre. Ratapalan po, solar. O, tara, generator na po. Harap na yun. Harap na ulit. Ganyan, pare. Harap pa legion, pre. Meron pa. Grass lang kayo, pre. Tapalan nyo, basa. Meron sa basa. Pupo siya, grass, pre. Sige, hit lang. Skill lang po. Okay, base. Saan ang hasher na to? Hindi lang wave, eh. Putang lang kalungkupos na yung Shira, gago. Patay yung wave. Sila, pre, mabagal yata mag-wave. Okay, base mo. Pero ang dami niyang gago, 40 plus yan. Rewa pa lang po, base na. Okay na to. Zero, pare. Hira on top, scroll mo lang. Yellow. Babagid bypass, pre. Bypass po. Bypass ang, pre, wala ka pinapalabas, ha. Tara, bas. Tulak, bas, pre. Kuha mo na mid, pre. Nuklane lang, pre. Nuklane lang po. Kuha lang nuklane, pre. Kuha lang unleash, pre. Unleash po, uy. Unleash po, kuha sa mid, pre, oh. Kuha unleash, pre. Please, para mabilis tayo, pre. Pakal mo na. O, tara, generator na po. Tulak na pa dyan. Ngayon na po. Pagyan. Kuha ka pa pa dyan, pre. Pagyan na po. Kaya bandi na pa generator po. Tulak generator, pre. Generator na. Okay, base. Pag sinabing po, pakikuwagid yung mid, pre. Lapit kayo kagad, tol. Nakatayo lang kayo sa grass, eh. Okay, base po. Parang nakakapaling tayo kagad, nakagalaw agad. Okay, ref lang po, base. Hindi yung kada clash pa rin mag-RG kayo, hindi ganun. Okay na, men. Pare. Tara, generator tayo, tol. Generator. Tara, low hydro muna. Low hydro lang, pre. Low hydro lang. Pakal mo na itong demi, pre. Low hydro. Pakal mo na yung demi. Palikod nyo, pre. Generator na. Likod nyo. Paling likod, pre. Paling likod. Pinanggalingan po. Kaya tapal pa. Pasag po. Kartasan to. Harap sa kartas, pre. Harap po sa kartas. Kartasan po. Harapan nyo. Okay, base. Yeah, base po. Pabulang po, base. Yeah, rep lang base. Sabi lang po pag okay na mga tol. Oo na, men. Tara, generator po, takbo pa, bas, pre. Bas grass po ang takbo, ha. Bas grass. Kaliwa pa kanan. Gay push. Left to right po. Tulak, pre. Left to right. Gaya ba nila, dulo. O, babalik enin. Likod nyo, babalik enin, pre.
Babalik NN, tapal likod pre, naunahan ng W, TD naman, TD pa, tapal pa sa TD pre, tapal sa TD, nakatayo pre, pasag gata to, push, pasag pre, barag pre, barag, o bas, o tabas pa rin pre, bas pa rin, galing NN, skill push, galing NN pre, galing NN, tapal po, galing NN pre, galing NN, right, okay, base. Diskarte mo Okay, na. pabula mo base, sabi ko ulit pag okay na tala. Yun, hatak. Sabi lang pagbuhay ng mga tala, okay, base. Papatay lang. Okay, base mo. Okay na. Tra generator, recto ulit, Basgrass pre ah. Basgrass po ang takbo, Basgrass, kaliwa ulit pa kanan pre ah. Road to grass po ah, kaliwa pa kanan, push po, dulo pre, kuha TD po, bypass pa pre, harap sa bypass pre, bypass QC, kaliwa pre, tapos sa kaliwa, pwede dumaan pre, pwede dumaan sa kabilang road pre, tapal butas pre, tapal po hanggang hassle pre, tapal hassle, pwede na push, tawid na po, solar pre, tawid na bago tayo malikuran, tawid agad, solar po, butas, nawat ni Kuya gago, may likod, prodigy, sayang, base. Okay, base po. Okay, pabula mo base, sabi lang po ulit pag okay lang mga tala. Okay, base lang. Para kapatay ko lang. Okay, sabi pag okay na ulit kayo tala. Okay na? Wait lang, para. Isa Okay ko. na tala. Aray, yan. Okay na? Ano na, para? Tara, red, Luis, tayo pre, low resi, takbo po. Yes, okay. Tara, low resi. Yes, okay. Low resi. Isa pa kita ko. Pero, Thank you. Ito pre, clashing dito. Tara, tulak tayo solar agad po. Tulak po. Meron sa kanan nyo. Tapal tayo Apex pre, galing bas pre, kanan lahat. Road. Road po. Tapal lang sa mid pre, may alali lang sa likod pre, alali sa likod. Okay, base. sayang, para. Okay, base po. Abu base. Sabi lang ulit pag okay na tol. Kaya remap lang May base na from ano base. yung skill? Tawag. Napupuno? Okay na tol. Generator. Tara, direkta bas pre, bas po. O, tara, balik generator pre. Tara, pa dyan, tulak pa dyan, uy. Tulak pa dyan. Tulak pa, atras NN pre, NN po. NN pre, no. Pakil sa bas pre, pakil yun bas, TD, pakil TD pre. Pakil po TD, o, tulak na pa dyan. Nangay na po, pa dyan na, pinapush dyan pre. Pa dyan na po, tulak na pa generator. Basag na, kaliwa nyo pre, yung Fibonacci. Pakil, o, tara, generator po, sagad dyan, push. Hanggang generator po mismo, o, likod daw, meron ba likod pre? Wala. Tara, generator, pakil yung CK pre, o. Orap, loy pre, ah. Loy, clashing, loy po. Loy pre, meron ba likod nyo? Wala, loy through, galing dyan pre. Loy through po, pa dyan. Hindi ko maintindihan si Mark, gagong ina. Hina ba? Low. Gagi. Okay, base. Wala ko yung mark. Pinalayo ko yung mic eh. Sorry naman. Okay, base po. Abu base. Ruben, sa'yo Ruben. Okay, remap lang base. Sabi lang ulit pag okay na kayo mga tol, ah. Okay na, pare. Base na mo. Okay. Tara, generator tol, kaliwa muna, low hydro muna tol, kaliwa, low hydro po. Low hydro po, tara, balik generator nga na po, balik generator pre, pakil po yung mga setter pre. Balik pa dyan pre, pa dyan po, di kayo na tama pre. Okay, pakil generator po, sa kita pa penin pre, penin, o likod po, meron pa low hydro pre, pakil. Angat tayo pre, Hindi ka gagaling ng loy. Apray po, tapala shira pre. Apray po, nagkinatapanan to, demi pa. Pwede kayo bumalik dito pre, ah. I-apray po, apray lang po. Apray lang to. Yung Aventador, natapalan na to, tsaka ilatik pre. I-apray po, pakil, apray lang to, walang bababa. Apray lang po. O, isang peraso sa may bato pre. Bato, galing Meron bato. pa to, pwede kayo bumalik dito pre, bilisan nyo bumalik dito, uy. Bumalik generator, uy. May babsa, wala kayo pre, takbo, uy. Nasa base tool, takbo pre, ito pre. Abot ng inball dito, pre, Apray po, please, apray po, para makabuo na agad pre. Apray po, sabi pag ako na. Okay na? Apray lang, walang mababa pre, apray lang po. O, trabaho tayo pa dyan, ngayon na pababa na po, kaliwa pa kanan pre, pa dyan pre, guna po, labas, sinigit pa, babalat, may ipit kayo pre, baba. O, likod na po, low hydro na, kaya ron na po, likod, low hydro na po, balik, okay, base. Sorry ni TV. Putong ina. Okay, base. Pag ganun continuous tayo ng clash mga tol, light speed, body shell, okay, light speed lang, portal, takbo agad, tol. Hindi mag-antay pa kayo sa base, saya pag okay na tol. Sabihin naman pag susunod okay na tol.
Yellow tayo, yellow, baba, bypass po. Tara, bypass po, bypass. Tara, low SC muna, pre, no, pre. Low SC po muna, pre, low SC, pakal muna tol, bago kayo malikuran. Low SC po. O, tara, balik tayo, bas na. Basa po, bas, pre, bas, tulak sa bas. Tulak po sa bas, pre, pakalagit sa bas. Tara, dyan na po, generator, talubong sa generator, pre, ginaunahan ko. Generator po, tulak pa dyan, pre, harap pa yun, merong mid, alalim mid. Silky, pre, alalim mid po, mid pa. O, tapal pa, basag, galing dyan ulit, Cartes pa galing dyan, pre. Cartes pa po, galing dyan, Cartes pa po, harapan nyo, pre. Harap po, galing dyan, kaya pa, pre, base na. Na pare. Base na. Okay, base. Okay, pabuko, base. Sabi lang ulit paggawa ng mga tol. Okay, pabulang pa, base. Okay na kayo, men. Ano pare? Pati. Tara, generator po, takbo muna paluhay, pre. Takbo muna paluhay. Paluhay, rekta, epen. O, tara, balik na paluhay, pre. Pakala paluhay, Tara, apray naman, apray na. Apray na, tol, wala nang susunod dito, pre. Apray drop. Makalik po, pre, apray drop. Please, apray drop po, makalik po muna sa wave, pre. Apray po. O, tara, muna generator, meron pa isa, pre. Reba po, yung jabal, pre, pakil. Okay na po, reba po, tara, baba na generator, Pwede pa tingis. no time na po, painin, tulakin. Sagad po yan, pre, push, kalawa ka na ng wave, pre, ha. Kalawa ka na ng wave, agay, pakalat po lagi, wave, pre, pakalat, sipor, meron pa sipor, harap pa sipor, okay, push. Panin nyo to, labantin nyo, bago mo nyo, push nyo. Sagad sa bus, wala nang basag na, kaliwa, likod na lang po, likod. Nice, Pili, likod na lang, nice, yun na, tol, putang. Tangina, first time na narinig mo. Highlight, pre. Yan na, bawing yung 7 PM ni Mark, no? Kailangan talaga. Ng scamper dito. Ay, sa'yo, Ruben.